chrzciciel i czciciel. Wiecie, tego nigdy nie powtórzy. Chrzciciel i czciciel. To jest generalnie to samo słowo, nie? Obie wersje są poprawne. Cieszę się, że mogę tutaj być. Organizatorzy zrobili taki mały samobójczy krok, bo powiedzieli, że mogę sobie sam zaproponować temat. Nie mogę wybrać albo Derby Śląska, są ludzie z Gliwic, więc Zabrza, albo to, że Boczane przylatują, to generalnie wszystkich cieszy. Natomiast ja wybrałem taki temat, powiem szczerze, z którym chodzę od paru lat. W jaki sposób na modlitwie rozpoznać obecność Pana Boga? 2 lata temu myślałem, że to jest proste, że nie miałem tylu pytań. Ja teraz nie jestem starszy, jestem głupszy. Wiem, że jak grzyby po deszczu wyrastają wieczory uwielbienia w Polsce. W zeszłym tygodniu, w ciągu 2 tygodni byłem na 6 takich wieczorach. Widziałem na przykład, jak w Rzeszowie 2000 ludzi uwielbiało Pana Boga. Widziałem, co się działo w Głosie na pustyni, jest tutaj Maja, gdzie ludzie nie mieścili się w sali. Natomiast widzę, że wiele osób wchodzi w taki kanał myślenia, który sam w niego wpadłem, przyznaję. Kiedy mówimy, że w momencie, kiedy oddajemy chwałę Panu Bogu, kiedy uwielbiamy Go, otwiera się nad nami niebo. I wiecie co, 2 lata temu też tak bym powiedział, że w momencie, kiedy oddajemy chwałę Bogu, otwiera się nad nami niebo. A dzisiaj wiem, że tak nie jest, bo Bóg mi powiedział zupełnie coś innego, że niebo jest non-stop nade mną otwarte. Non-stop. Że Panu Bogu w ogóle nie jest potrzebna moja chwała, że to, że oddaję Mu chwałę, że uwielbiam, że znoszę ręce, że wnaguję, nie dodaję Mu chwały ani o milimetr, ani o 1 gram, dlatego, że On jest pełen chwały. Dlatego, że jest napisane w Jego pałacu, wszystko woła chwała. Wszystko woła chwała. Wiecie, bardzo mnie dotyka to, co powiedziała Tery na samym końcu tej świadectwo, kiedy opowiadała, że taki przełomowy punkt w jej życiu było wtedy, kiedy głosielstwo, właśnie nie wtedy, kiedy głosielstwo anielstwo, ale wtedy, kiedy było anielstwo, kiedy przyszli aniołowie, ale nie było żadnej sielanki. Absolutnie żadnej sielanki. Żadnej sielanki, nie. I zobaczcie, i to był moment przełomowy w jej życiu. Ja mam doświadczenie tego, troszeczkę o tym opowiem. Doświadczenie roku 2014, kiedy się posypałem na wszystkich frontach. Kiedy napisałem na Facebooku, jestem zdolny do wszystkiego. I wiem, że wszystko, co się dzieje od 3 lat, to jest odpowiedź Pana Boga na tę modlitwę, której nikt nie widział, nikt nie słyszał poza Nim. Kiedy miałem przepłakane noce, kiedy ktoś mi powiedział, że mam odmawiać po kolei psalmy i odmawiałem wcale mi nie pomagało. Nic mi nie pomagało. Nie dotykało mnie absolutnie żadne słowo. I z punktu widzenia faceta, który chodzi na wieczory uwielbienia, ten zalicza, jest takim rekolekcjonerem, nie? Że po prostu zalicza. W Gliwicach co tydzień można coś zaliczyć, to wiem. No taka modlitwa, co to jest śmieszne, życie czciciela. Siedzi facet, płacze i w nocy odmawia jakieś psalmy. Natomiast chcę wam powiedzieć, że od 2 lat mam takie bardzo mocne doświadczenie, że Bóg odpowiada na modlitwy, które wypowiadamy w chwili, kiedy nikt nas nie widzi. I że naprawdę najbardziej kluczowe jest ukryte miejsce. Kiedy stałem na scenie w czasie konferencji Serce Dawida, to miałem 2 takie intuicje, które bardzo mnie dotykały. Pierwsza to była taka, że stałem na scenie z liderami różnych wspólnot i wszyscy sobie nawzajem błogosławili. To jest coś, czego nie było nigdy. Kiedy przychodziły przełomy w Polsce, zawsze była taka, wiecie, porównywanie, taki demon porównywania. Ile macie ludzi, jakie macie charyzmaty i losów skrzeszonych, nie? Pierwszy raz na sercu Dawida była taka historia, kiedy liderzy różnych wspólnot stali razem i błogosławili i cieszyli się, że w drugiej wspólnocie mają więcej osób i że lepiej się dzieje, że mają większe błogosławieństwo finansowe. To jest coś, czego nie było nigdy i za to jestem Panu Bogu bardzo wdzięczny. A druga rzecz to jest to, że miałem bardzo mocne doświadczenie tego, że całe Serce Dawida, czyli ta gigantyczna konferencja, to była odpowiedź Boga na takie ciche modlitwy, na przykład w Kościółku Świętego Idziego, kiedy nie przychodził nikt. Ja powiem szczerze, bardzo byłem na modlitwie, kiedy Państwo liderowie mnie nie widzieli, dostałem za kolumną, kiedy nie było w kościele nikogo. Bo byłem na Ostrowie Krówki i chciałem zobaczyć, jak oni uwielbiają.
ciszej. Bo i tak tego nikt nie słyszy. Ja się na tym łapię cały czas. Cały czas. Ja nie potrafię w domu uwielbiać tak jak we wspólnocie. Jutro mamy spotkanie, sam gram na gitarze, nie jestem liderem uwielbienia. I łapię się na tym, że ja mogę we wspólnocie śpiewać 2 godziny non-stop. Czemu tego nie potrafię robić w domu? Z jednej strony we wspólnocie się mobilizuje, znaczy ktoś może powiedzieć, ale ja wiem, jakie jest moje serce, to znaczy ja się strasznie lubię popisywać. Dlaczego przed ludźmi uwielbiam, a w domu, kiedy jestem sam, nie potrafię tego robić? Z taką samą żarami włoską, z takim samym ogniem. I Bóg mi zadaje w ogóle pytanie, która modlitwa jest ważniejsza? To, co robisz teraz w świetle reflektorów, czy to, co robiłeś 10 minut temu, kiedy cię nikt nie widział? Wiem, że po prostu niebo jest otwarte nad nami non-stop. Czy jesteśmy w tym miejscu, czy flagujemy, czy wznosimy ręce, czy jesteśmy w galerii handlowej, nie wiem, w galerii wrocławskiej, w City Center, są różne opcje. Chwała Boża jest dokładnie taka sama. I wiem że dzisiaj, że to, co mówiłem 2 lata temu, to jest kłamstwo, że to nie jest tak, że w momencie, kiedy uwielbiamy Pana Boga, on przychodzi. Nie, to my się otwieramy na to, że On jest. Bo jedną z największych rewolucji, jakich dokonał Jezus, to było to, że powiedział, że moje ciało jest Jego świątynią. To znaczy, ja już nie muszę mieć, wiecie, fragmentu muru zewnętrznego dziedzińca, żeby przyjść i płakać i wkładać tam karteczki. Dlatego, bo we mnie jest świątynia Pana, gdziekolwiek będę. Czy na meczu, czy w czasie obiadu, czy w publikacji, wszędzie. I to stałe, to jest konstans. To jest chyba największe odkrycie. I życie czciciela tak naprawdę taką weryfikacją tego, w jaki sposób uwielbia się Pana Boga, jest w chwilę, kiedy nikt nas nie widzi. Nikt. Dlatego Bóg wybrał Dawida, bo zobaczył, że ten facet jest wierny w małych sytuacjach, kiedy pasł owce na wzgórzach Betlejemu i nikt go nie widział kompletnie. Nie? Wtedy miał małe zwycięstwa, małe przełomy i dlatego potem, kiedy stanął przed Goliatem, kompletnie się go nie bał. Mam też takie doświadczenie, że życie grupowe to jest taki rodzaj gry wchowanego z Panem Bogiem. Ja nie wiem, czemu on taki jest, ale lubi się ukrywać. To mnie strasznie denerwuje, on go irytuje. To znaczy w momencie, kiedy człowiek ma kryzys, kiedy woła, po prostu głos się odbija od ściany, nie? Człowiek ma wrażenie, że odpowiada echo. No on tak jest. Jest napisane, szukajcie mnie, gdy się pozwalam znaleźć. Czyli Bóg mówi, szukajcie mnie, tak jakby mówi, schowałem się teraz na półku, nie? Szukajcie. I naprawdę tak jest. I problem polega na tym, żeby go znaleźć w miejscu, gdzie on się schowa. To mogą być spektakularne rzeczy, tak jak właśnie uwielbienie flagami, jak wznoszenie rąk, ale to może być najbardziej niepozorna czynność w życiu. I zaraz Wam o tym opowiem, że tak było mnie w życiu, że w mojej historii, że Pan Bóg przyszedł w momencie, kiedy generalnie poległem na wszystkich frontach. Przeczytałem kiedyś taką opowieść, która bardzo mnie poruszyła w takiej książce Mądrość Hasydów. Nie opowieści Hasydów, tylko Mądrość Hasydów. I tam była opowieść o tym, że Rabbi Baruch chciał bardzo opowiedzieć swoim uczniom o tym, że Bóg jest ukryty, że jest niezrozumiały, że jest bardzo samotny. Bardzo samotny. Kiedy Bóg mówi w tym Szema Izrael Echad, to słowo Echad znaczy jedyny, ale też samotny. On jest bardzo samotny. On nie może się doczekać tego, że ktoś przyjdzie i mu coś powie miłego. Kiedyś ojciec Szóstak mówi, że kiedy mówi się do Jezusa, kocham Cię, to Jezus jest poruszony, wzruszony. I to jest prawda, bo niewiele osób to mówi. On jest bardzo poruszony tym, kiedy widzi, że ktoś przychodzi i mu mówi, kocham Cię. Rabbi Baruch chciał to powiedzieć swoim uczniom, ale nie znajdował słów. I wtedy nagle otwarły się drzwi, wbiegł jego wnuczek, zaczął płakać, mówi, dziadek mówi, czemu płaczesz? On mówi, bo bawiliśmy się, graliśmy z chłopakami w chowanego, schowałem się i nikt nie chciał mnie szukać. I Rabbi Baruch rozpłakał się i mówi, dokładnie to samo mówi Pan Bóg, chowam się i nikt nie chce mnie szukać. Powiem się, że zaraz się rozpłaczę, to jest sytuacja, która mnie tak dotyka. Bóg mówi coś takiego, chowam się i nikt nie przychodzi mnie szukać. I Bóg jest jak dziecko, on ma emocje jak dziecko, nie potrafi tego zrozumieć. Niekiedy Bóg się pyta Adama, gdzie jesteś, to nie czyni tego z pozycji siły, to nie jest Big Brother, nie pokój zwierzeń, tylko Bóg nie rozumie, dlaczego Adam to zdradził, nie? Dlaczego
doskonale wie, gdzie on jest. Kiedy Jezus się pyta trzykrotnie Piotra, czy mnie kochasz, to nie jest tak, jak często słyszymy na kazaniach, że nie wiem, 3 razy Piotr się zaparł, no to teraz 3 razy będzie musiał poprawnie odpowiedzieć, bo w Polsce bilans musi być na 0. Tylko Jezus pyta z pozycji dziecka, wie, czy mnie kochasz, że widzisz, jak to wszystko wyglądało, że wszyscy uciekli, że Ciebie nie było pod krzyżem. Czy mnie kochasz? Tak jak, wiecie, dzieci czasami przychodzą do rodziców i upewniają się. I dokładnie z takiej pozycji przychodzi Pan Bóg, z pozycji bezbronności, z pozycji słabości, dlatego, że gdyby przyszedł z pozycji mocy, to by nas zgnił. A jest tak pokorny, że nie chce tego robić. Słowo wieczność pochodzi od takiego słowa hebrajskiego alam, a alam to znaczy ukrywać się, ukrywać się. Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo często słyszę takie głosy, że no gdyby żył 2000 lat temu, to nie miałbym problemu z rozpoznaniem Jezusa. Że my mamy gorzej, nie? My mamy gorzej. No w Wrocławiu w ogóle macie gorzej. Raz mogę lepiej, ale... Wiecie o co chodzi? Co chwilę słyszę taki argument. To czasami pada gdzieś pomiędzy wierszami, nawet nie wprost, nie dosłownie. To ja bym chcę pokazać kilka fragmentów o tym, że gdybym żył 2000 lat temu, to miałbym ogromne problemy z rozpoznaniem tego, czy ten przybłęda z Nazaretu, który o sobie opowiada, że jest Mesjaszem, czy jest naprawdę Synem Bożym. Czy ten człowiek, który mówi o sobie, że jest Synem Bożym, czy to jest prawda, czy to jest po prostu jakaś głęboka metafora? A propos tego odkrywania obecności Bożej w naszej modlitwie. Zobaczcie, przychodzi człowiek, który już w samym rodowodzie wymienia 3 kobiety, które są prostytutkami. Gdyby był szanujący się Żydem, to by wiedział, że w rodowodzie wymienia się tylko osoby, z których człowiek jest dumny. Naprawdę kwiat młodzieży izraelskiej, nie? Albo nie młodzieży geriatrii też, ale generalnie osoby, z których człowiek jest dumny, takie dyplomy, które można pokazać. A Jezus wymienia 3 kobiety albo oskarżone, albo uwikłane w prostytucji. Nie? Czyli pierwsza rzecz, albo jest Mesjaszem, albo to, co mówi, to jest jakieś głębokie nadużycie. Jako pierwsze osoby, które spotykają Mesjasza, widzą króla, którego upadają przed nim na twarze, pasterze i królowie, tak? Z naszej wersji. Zobaczcie, kiedy Jezus powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, to ludzie zareagowali furią. Gdyby Jezus przyszedł do mnie i powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, miałbym skojarzenia Jeżkoroda, koniaków i stedna, baranki. Dlaczego, kiedy Jezus powiedział, ja jestem dobrym pasterzem, ludzie powiedzieli, ty jesteś opętany przez swojego ducha i chcieli go zabić? Dlaczego słowa, które w nas wywołują takie bardzo pozytywne skojarzenia, wywołały u nich furię? Bo w ich uszach zabrzmiało to tak, że przychodzi jakiś człowiek, który mówi o sobie, że jest Mesjaszem i mówi, ja jestem dobrym pastuchem. A pasterze do dziś, jak będziecie w Izraelu, zobaczycie, to są ludzie, którzy są wyrzuceni poza namię społeczeństwa. Do dzisiaj się mówi, że pasterze współżyją z owcami. Beduini to są ludzie, z którymi się nie rozmawia. Talmud Jerozolimski wymienia 3 kategorie ludzi, o których Bóg mówi, że te osoby nie mogą płacić na świątynię Pana. W Talmudzie Jerozolimskim są wymienione 3 kategorie osób, które nie mogą nawet położyć na świątynię, na najświętsze miejsce świata. To są prostytutki, to są celnicy i pasterze. Pasterze nawet nie mogli płacić, nie mogli łożyć swoich pieniędzy na świątynię Pana. Zobaczcie, kiedy prorok przyszedł do Jessego, kiedy Samuel przyszedł do Jessego i spytał się, ilu masz synów, on powiedział 7, nie? Jak w westernie, 7 wspaniałych. I wtedy prorok powiedział, żaden z nich nie będzie synem, nie będzie królem. I mówi tak, nie ma żadnego innego syna. I wtedy jest największy obciach, największa wiocha, nie wiem, jak to można wyobrazić. Jest jeszcze jeden, ale on ma się owce. Jest jeszcze jeden, ale on ma się owce. Pasterze to są ludzie, z którymi się nie rozmawia. Kto jako pierwszy widzi Mesjasza? Pasterze. Potem magoi. Słowo greckie magoi. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy, że Bóg mówi, ktokolwiek zajmowałby się magią, ma być wypluty, ma być odsunięty sprzed mojego oblicza. Bo to jest obrzydlistwo, nie? To jest szukanie prawdy poza Bogiem. I Bóg mówi, kto przyszedł jeszcze przed Heroda. Być może to byli ludzie, którzy zajmowali się astrologią, bo prowadziła ich gwiazda. Przyszli ze wschodu, który dla Izraela jest przeklętą krainą. Magoi, nawet w 1000 latach jest napisane greckie magowie. I można powiedzieć, czy to jest prawdziwy Mesjasz, czy nie?
Bo z punktu widzenia tego wszystkiego, co wiemy w Kościele, co napisali, nie wiem, w podręczniku Życie Chrzciciela, to tak Mesjasz nie powinien się zachowywać. Pierwsze pęknięcie takie poważne w życiu Jezusa to jest łatwe do zapamiętania, bo są 3 szóstki. Ja razem na pamięć ten fragment. Jan 6, rozdział 66 werset, kiedy Jezus mówi tak: będziecie jedli moje ciało, będziecie pili moją krew. I jest napisane: część uczniów odeszła i już nie godziła. Czemu nie godziła? Mamy ogromne zawsze pretensje do Żydów, że nie przyjęli Mesjasza. Dlaczego nie godziła z Jezusem? Bo Żydzi mogą spożywać krwi. I to nie jest przegłosowane przez Kneset, wiecie, przez parlamentarną większość, tylko Bóg powiedział: nie będziecie spożywać krwi. I nagle przychodzi jakiś facet, który mówiąc sobie, że jest Mesjaszem, mówi: będziecie pili krew. A oni nie mogą tego robić. Bo Bóg powiedział: nie będziecie spożywali krwi. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeszcze 2 lata temu myślałem, że są łatwe odpowiedzi, jeśli chodzi o uwielbienie. Tu chwała Boża jest, tutaj nie ma. A dzisiaj wiem, że to jest... że jeśli Bóg mówi: chowam się i szukajcie mnie. Dzisiaj pierwsze czytanie jest takie: od wczesnej młodości wiele podróżowałem, żeby odkryć mądrość w modlitwie i aż do starości czynić to będę. Czyli w pierwszym czytaniu czytamy, że nie ma gotowej odpowiedzi. Ja mam coraz więcej pytań, kiedy chwała Boża jest, kiedy jej nie ma, bo czasami się świetnie czuję, naprawdę mamy godzinne uwielbienie, jestem poruszony, ale nie widzę żadnych owoców w moim życiu. A czasami jest po prostu taka sytuacja, że człowiek ma, jak w polskim filmie, nie, ochotę Gryslina, i po pewnym czasie widzę, że Bóg odpowiedział. A dzień wcześniej słyszałem, że podobno w takich sytuacjach nie ma chwały Bożej. Bardzo często mówi się, że to wielokrotnie wielu wspólnotach we Wrocławiu też słyszałem i nie ma w tym jakby nic drożnego, nic złego. Jedyny fragment, który jest przywoływany z życia Dawida na temat właśnie uwielbiania Pana Boga, to jest ten fragment, kiedy Dawid rozebrał się, tańczył przed arką, a Mikal, jest napisane, że spojrzała na niego i zgardziła w nim sercu, od tego czasu była bezpłodna. I zobaczcie, to jest jedyny fragment życia Dawida, który po prostu robimy Ctrl-C, Ctrl-V. Non-stop mówimy, że tak właśnie wyglądało uwielbienie Dawida. Zgoda. To jest jedna sytuacja, kiedy Dawid rozebrał się, tańczył. Ale ile razy płakał? Ile razy leżał na posadzce i wołał z głębokości: wołam do Ciebie, Pani, to nie było uwielbienie? To co to było? Co to było, jak nie uwielbienie? Zbyt łatwo bierzemy jeden fragment życia człowieka i mówimy: tak wyglądało życie Dawida. Nieprawda. To był jeden fragment, jeden sektor jego życia. Natomiast wielokrotnie on płakał, krzyczał, nie rozumiał, ile składał psalmów złorzeczących. I to też było uwielbienie Pana Boga. Tego Bóg mnie uczył od 3 lat. Od momentu, kiedy w 2014 roku generalnie posypało się na wszystkich frontach wiele rzeczy. Na spotkaniach wspólnoty, na które kiedyś przychodziło ponad 100 osób, przyszedłem tam z żoną, z Dorotą. Nikt nie przyszedł i maj 2014 i nawet się zastanawialiśmy, po co w ogóle ruszyliśmy z domu. Nie? Kiedyś takie tłumy były. Zostało 2 osób i jeszcze byliśmy cały czas oskarżani, nie, że to my rozwalamy wspólnotę. I być może to była prawda. Być może to my właśnie rozwaliliśmy tą wspólnotę. To był rok, kiedy nic nie wychodziło kompletnie. Ja nie chcę o tym opowiadać, bo ja w kółko o tym opowiadam. Po prostu gdzie mnie zapraszają, mówię to świadectwo. We Wrocławiu jestem 4. raz w tym roku, znaczy jakieś przebudzenie tu się dzieje, bo nigdy tyle nie jeździłem. Cały czas opowiadam o tym, już po prostu sam jestem znudzony, już nie mogę tego słuchać, nie? Okazuje się Jakimowicza. Możecie sobie, jak słuchacie Jakimowicz na YouTube, to zawsze będzie o kryzysie, także 99% tego, co opowiadam. Były takie sytuacje, że w skrócie, nie, żeby już nie rozchodzić. Straciłem uczucia do żony, spojrzałem na moje dzieci jak na obce dzieci. Kompletnie nic do nich nie czułem. W ciągu chwili, nie? To był poniedziałek wieczorem, pamiętam. Przyszedłem jeszcze pół biedy na nastolatków, bo to wiecie, człowiek się cieszy, jak ma kontakt na Facebooku. Ja go zapraszam do grona znajomych, ale jak się patrzy na 2-letniego Nikodemka i tak się patrzy jak na obce dziecko, to człowiek się zastanawia, co się dzieje. Co się dzieje? Straciłem kompletnie pasję w pisaniu o Jezusie. Mogłem pisać o wszystkim, o Herbach Śląska, o wszystkim, naprawdę. Wiedziałem, że wspólnota mi się sypie.
I wtedy na Facebooku nie miałem żadnego doświadczenia Bożej obecności, absolutnie żadnego. Wszyscy kojarzyli mnie z moimi tekstami w Kościele Niedzielnym, ale to były wywiady. To nie było moje doświadczenie. Nie było moje doświadczenie, nie odczuwałem ani żadnych spoczynków Duchu Świętych, ani nie nakładałem rąk, nie widziałem żadnych uzdrowień. To jest tak, jak ludzie kojarzą aktora z rolą, to nie kojarzyli z moimi tekstami, ale to nie było moje doświadczenie. Co więcej, kiedy wracałem do domu, to te teksty mnie oskarżały. Bo mówię, czemu inni tak mają, a ja nie? Biedne miśki. I słuchajcie, i wtedy, w lipcu 2014 napisałem tekst, który jest przełomem dla mojego życia, napisałem tekst, który się nazywa Pan Bóg uwielbia. Dlatego, że cały czas wracały do mnie słowa w każdym położeniu dziękujcie. W każdym położeniu dziękujcie. To słowo położenie w moim przypadku było dobre, bo to było położenie. W każdym położeniu dziękujcie. W ogóle wiecie, co mnie wtedy dotknęło? 2014 zawsze myślałem, że jest taki fragment w Biblii, kto stoi i niech patrzy, by nie upadł. A tam tak nie mam. Tam jest napisane, komu się wydaje, że stoi. Piękne. Komu się wydaje, że stoi, niech patrzy, by nie upadł. I Bóg mówi, stoisz, to tylko ci się wydaje. Ja też kiedyś byłem liderem wspólnoty, która miała 100 osób i znany dziennikarzem Kościoła Niedzielnego. A w 2014 roku napisałem na Facebooku, jestem zdolny do wszystkiego. I Bóg jest świadkiem, bo patrzy na moje serce teraz, że to nie jest żadna, że to nie była żadna kokieteria. Żadna kokieteria. Jestem zdolny do wszystkiego. Jestem w stanie rozwalić rodzinę, odejść z pracy, zostawić wspólnotę. I słuchajcie, i wtedy napisałem tekst Pan Bóg uwielbiam. I mam mocne doświadczenie, że wszystko, co się dzieje w moim życiu od 3 lat, to jest odpowiedź Boga na ten tekst, który pisałem w kompletnej ciemności. Nie mając żadnych emocjonalnych doświadczeń, jakby wszystkie okoliczności przyrody były przeciwko mnie. Wszystkie. Natomiast to jest napisane w Biblii, przynajmniej tak na Górnym Śląsku, czy się stoi, czy się leży, uwielbienie się należy. To ja mówię, to się będę wydotrzymał, nie? Jestem prosty facet, napisali w każdym położeniu dziękujcie, to w każdym położeniu. To było przełomowe. Dlaczego? Bo ja miałem pierwszy raz w życiu doświadczenie, że głoszę Ewangelię. Nie swoje doświadczenie, tylko ja wiem, że chodziło o onkologii w szwach. Gliwica. Jak człowiek tam wejdzie, to się gubi na tych korytarzach. Bo widzi przerażonych ludzi, nie? Którzy czekają na diagnozy złośliwe, niezłośliwe. Ja o tym wiem. Natomiast od 3 lat ogłaszam, że Jezus uzdrawia. Dlaczego? Bo tak czytam w Biblii. I nie widzę wielu przełomów. Ale ten 2014 było tyle ważne, słuchajcie, że wszyscy znają teraz Marcina Zielińskiego, tak? Pochwali się tym, że ma ładną dziewczynę, to może 1000 lajków. Słuchajcie, ale i naprawdę mnie nie interesuje to, znaczy to fajne, że Bóg działa przez niego, że uzdrawia i to błogosławię Pana Boga. Ale dla mnie o wiele ważniejsze, naprawdę, jest ten czas, kiedy on przez 5 lat chodził po Skierniewicach, modlił się za chorych i nic. Nawet katar nie znikał, nic. I wiecie, to nie było 5 minut, czy 5 miesięcy, 5 lat. I mnie interesuje ten moment, kiedy Marcin Zieliński wraca do domu, do tego swojego pokoiku, zamyka drzwi i co on wtedy robi? Otwiera Biblię i czyta. Tym zaś, którzy uwierzą, takie znaki towarzyszyły mnie. Słucha Billa Johnsona, który mówi, Jezus nigdy nie powiedział, módlcie się za chorych, tylko uzdrawiajcie chorych, nie? I on mówi, co ja robię nie tak, nie? Co robię nie tak? Podchodzę do ponad 500 osób. On tego nie liczył, ale mówi, że na pewno było ponad 2000. Modlę się i nic. To jest ten czas, który był kluczowy, dlatego że dzisiaj jeździ, nie wiem, do Luksemburga, na Litwę, bo Bóg wtedy patrzy na jego serce. I to, co dzisiaj się dzieje, to jest odpowiedź. Dokładnie tak samo było w wielu wspólnotach. Jest Maja z głosu na pustyni. To się wszystko zaczyna od modlitwy kilku desperatów, których nikt nie widzi, którzy śpiewaliśmy dniem i nocą wołają. I Bóg widzi to, bo on widzi w ukryciu i po pewnym czasie, kiedy będzie chciał, ale odpowie. Zawsze mówię, że owoce nie są ważne, nie? Że ważne jest to sianie, że ja tutaj sieję, a może za 100 lat ktoś bierze. Ale właśnie w czasie największego kryzysu ciągle wracały do mnie słowa, kiedy Bóg powiedział, nie wyście nie wybrali, ale ja was wybrałem. Po co? Abyście szli i owoc przynosili i aby owoc was trwał. Czyli Bóg mówi, Marcin, schowaj sobie gdzieś głęboko swój taki wentyl bezpieczeństwa, że nie widzisz owoców. Bo ja się powołałem po to, żebym zobaczył owoce, żebyś przyniósł owoce. Co więcej, to mają być owoce trwałe. Trwałe. Życie
Żydzi mieli ogromny problem z rozpoznaniem w Jezusie Mesjasza. Nie tylko dlatego, że nie mogli spożywać krwi, jest właśnie Jan 3,6, nie? Że część odeszła, a Jezus spokojnie odwrócił się do uczniów i mówi, czy i wy chcecie odejść. To jest wolność dopiero, nie? Czy i wy chcecie odejść. Żydzi nie mogli dotykać kobiet, które cierpią na przykład na upływ krwi, czy to skrwawienie miesięczne, czy tak jak kobieta od 12 lat. Nie mogli dotykać, bo jest napisane, jeśli dotkną takiej kobiety, to zaciągają na siebie nieczystość. W jaki sposób zostaje uzdrowiona kobieta, która całe swoje imienie wydała na lekarzy, dotyka Jezusa, a nie ma prawa tego robić. Żydzi nie mogą dotykać zwłok. Nie mogą dotykać zwłok. Co robi Jezus? Podchodzi do córki Jaira i jest napisane, dotknął zwłok. Po prostu podniósł tą dziewczynkę, powiedział, dziewczynko wstań. Jak nie można rozpoznać Mesjasza? Jak z jednej strony mówi, przestrzegam prawo, a z drugiej strony nie przestrzega, nie? Bo wszyscy widzą, że uczniowie są głodni i ustają głosy w szabat. A nie wolno. Zawsze mamy pretensje, że ich go nie przyjęli. A zobaczcie, jest takie genialne zdanie, nie? Jest to proroctwo. Naród kroczący w ciemności ujrzał światłość wielką. To zróbcie taki eksperyment, kiedyś pójdźcie sobie nocą i zapalcie komuś przed nosem latarkę i zobaczcie, jaka będzie jego reakcja. Przecież ten facet pośrednie, nie wiesz, na 5 minut czy na 10. I nagle przychodzi Mesjasz i my mamy pretensje do Żydów, że oni go nie przyjęli. Przychodzi światłość świata i oni widzą to i wiadomo, że Żydzi go przyjęli. 50 000 chrześcijan, pierwszych chrześcijanie to były wszystkie gminy żydowskie. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie z punktu widzenia takiego statystycznego chrześcijanina, czy katolika, czy protestanta, to nie ma tam żadnej chwały Bożej. I Szymon w jakiś sposób uzdrawia, nie? Facet jest niewidomy, od urodzenia wszyscy mu plują na niego i Jezus robi dokładnie to samo, nie? Uzdrawia człowieka śliną. Po prostu to jest tak mało estetyczne. Jest napisane, że ktoś jest głuchoniemy, to Jezus jest napisany, wziął go na bok, zamiast otworzył mu oczy, to zatkał, uszy, to zatkał mu uszy, nie? Jakby wszystko na odwrót robi. Pokonuje śmierć śmiercią. Tylko, że to był Mesjasz. To był Mesjasz. To był Mesjasz, który znikał na całą noc i chyba najbardziej kluczowe sytuacje działy się na tych kartach, które nie są opisane. Jest napisane tylko, że uczniowie wiedzieli, że on znika na całą noc, żeby rozmawiać z Ojcem, nie? I zazdrościli, mówili, wow, że patrzcie, jaką ma relację, nie? Że cały dzień chodzi, uzdrawia, że jesteśmy zmęczeni, po prostu już nie mamy siły, a on jeszcze idzie na całą noc się modlić. I to nie była żadna chałówka, żadna orka i tam robocze godziny modlitwy, tylko po prostu on sobie nie mógł wyobrazić tego, że on nie będzie w nocy rozmawiał z Ojcem. Myślę, że Bóg nieustannie patrzy na nasze serce. To nie jest tak, że jakieś planowanie jest złe. Ja uwielbiam to robić. Ja uwielbiam, jutro też będziemy to robili we wspólnocie. Natomiast wiem, że to nie jest cała prawda o uwielbieniu. Że to nie jest cała prawda o uwielbieniu. W momencie tego największego kryzysu, zanim jeszcze zaczął się przełom i we wspólnocie, i w rodzinie, i w pracy, cały czas wracały do mnie takie słowa Izajasza, które podpowiada, w jaki sposób uwielbiać Boga. Niech głos podniesie pustynia z miastami, które zamieszkują Kedar. Mieszkańcy Sela niech wznoszą okrzyki, ze szczytu gór niech nawołują radośnie. Niewiele mi to mówiło, bo nie znam hebrajskiego. Natomiast kiedy przeczytałem, co to znaczy Sela i Kedar, wtedy miałem ciarki. Bo tam było napisane, niech głos podniesie pustynia z miastami, które zamieszkują Kedar. Kedar po hebrajsku to znaczy być czarnym, być brudnym, być w stroju żałobnym, odprawiać żałobę. I Bóg mówi, jeśli masz taki stan, że czujesz się właśnie czarny, brudny, odprawiasz żałobę, czyli to dokładnie to, o czym mówi Ateli na końcu, co masz zrobić? Niech głos podniesie pustynia. Masz podnieść głos. Mieszkańcy Sela niech nawołują radośnie. Co to znaczy Sela? Sela po hebrajsku to znaczy skała, być twardym, nieurodzajnym, skamieniałym. To jest dopiero kosmos. Nie widzisz żadnych owoców. Czujesz, że po prostu masz takie serce, jakie mówisz w 2014, że nic nie dociera. Wiecie, ja teraz się z tego śmieję, bo ja wiem, że Bóg najgorsze sytuacje na perły może powrócić i ja się chwalę tym, nie? Ja się chwalę najgorszymi sytuacjami w moim życiu, najgorszymi to jest... Tylko Bóg jest w stanie coś takiego zrobić.
Że będziecie wychodzili na scenę i będziecie opowiadali o najtrudniejszych sytuacjach i będziecie się tym chlubili. Czemu? Bo Bóg zamienia rany na perły. Ojciec Pelarowski mówi, że pustynia po hebrajsku to jest negev. A aliteracja tego słowa, czyli czytając negev od końca, to jest begen, być w ogrodzie. Czyli Bóg jest w stanie najgorszą pustynię twojego życia zamienić na ogród. Zresztą to jest napisane, patrzcie, jak jest kuszenie Jezusa na pustyni, przebywał tam wśród dzikich zwierząt i usługiwali mu aniołowie. Czyli to jest z jednej strony pustynia, z drugiej strony raj, bo są aniołowie i dzikie zwierzęta. Tylko Bóg mówi, co możesz w tym momencie zrobić, kiedy czujesz właśnie, że jesteś skamieniały, że jesteś w stroju żałobnym, że jesteś, nie widzisz żadnych powodów, żadnych przełomów. Podnieść głos i uwielbiać mnie. I tam jest jeszcze, to jest opatrzone taką obietnicą, bo Bóg mówi, w jaki sposób On zareaguje. Zaraz następne zdanie. Jak wojownik posuwa się Pan, wydaje okrzyk nad nieprzyjaciółmi. Bóg mówi, jeśli zrobisz coś takiego, że w najtrudniejszej chwili swojego życia, w takiej sytuacji jałowej, martwej, uwielbisz mnie, to nie muszą być flagi, bo w tym momencie to nie będą flagi, bo będziesz przeciwko sobie nawet. Ale uwielbisz mnie, to ja obiecuję, że ja wydam okrzyk zwycięstwa nad nieprzyjaciółmi i posunę się jak wojownik. U mnie to trwało parę miesięcy i Bóg faktycznie tego dokonał. I w moim życiu, i w rodzinie, i we wspólnocie. Natomiast jak długo trwał ten czas, kiedy wydawało mi się, że robię coś nie tak, że to nie jest prawdziwe uwielbienie. Bo słyszałem złe nauczania. Albo słyszałem ludzi, którzy zmuszali innych do tego, żeby wstali i klaskali. Dosłownie zmuszali, że musicie to zrobić. A jest wolność. Przepraszam, wolność. Ktoś chce patrzeć na zegarek, niech patrzy na zegarek. On może ma taki czas patrzenia na zegarek, akurat tu nudy i ziewania. Ja tego przez wiele lat nie rozumiałem jako lider uwielbienia. Chciałem, żeby było dosłownie wszystko, jak wiecie, Ctrl-C, Ctrl-V, bo tak jest napisane, nie? Halla w techilach. Jeszcze parę słów z H. A Bóg mi pokazał, że On odpowiedział na wszystkie moje modlitwy, które jakby, wiecie, wysyłałem do Niego w najtrudniejszym momencie mojego życia. Że to było uwielbienie. Mimo, że wtedy, gdyby ktoś się spytał, to powiedział, nie, to jest wszystko, ale na pewno nie uwielbienie. Zobaczcie, jak łatwo można pomylić Jezusa. Maria Magdalena go widzi i kompletnie go nie rozpoznaje. Ona myśli, że to jest ogrodnik. Kobieta zakochana w Jezusie, która w ogóle nie mówi, zabrano ciało, zabrano zwłok, tylko zabrano Pana. Ona Panu nie mógł widzi Jezusa i go kompletnie nie rozpoznaje. I to jest wskazówka dla nas, że my możemy modlić się, przyjdzie Jezus, a my będziemy ciągle czekali, aż chwała Boża przypłynie, nie? A ona już jest. Tylko my myślimy, że to jest zwykły ogrodnik. I będziemy się pytali, co zrobiliście z tym, gdzie go położyliście? A to jest Jezus, tylko my go możemy po prostu kompletnie nie rozpoznać. Skoro Maria Magdalena drogowym zakochana po uszy, jak pies warowała przy jego grobie, go nie rozpoznaje. Skoro uczniowie z Emaus, którzy idą i gadają non-stop o Jezusie, tak naprawdę oni nie idą do Emaus, tylko uciekają z Jerozolimy. Nie? To jest po prostu przeżyli największą traumę, zaufali jakiemuś facetowi, który mówi, że jest Mesjaszem. Uwierzyli, że wszystkie obietnice mesjańskie się wypełnią i nagle koniec. Koniec. Jeden go zdradza, reszta ucieka, jeden bierze za to pieniądze, jeszcze za zdradę. Potem się wiesza. I oni po prostu chcą być jak najdalej od Jerozolimy. Oni już nie chcą tam wracać, nie uciekają i też nie rozpoznają Mesjasza. Co to znaczy, że w czasie, kiedy będziemy uwielbiali, być może on przyjdzie, ale zupełnie inaczej niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Zupełnie inaczej. Że będziemy oczekiwali, że przyjdzie na poziomie chwały, przyjdzie jako dziecko. Albo w drugą stronę. Nie będziemy oczekiwali, że przyjdzie jak dziecko, on przyjdzie z taką potężną mocą. Tylko do niego należy czas. To jest chyba najtrudniejsze, żeby pozwolić mu na tą odpowiedź, nie? Dorotka śpiewa, obaj do mnie, ale odpowiem Ci. Może w ciągu sekundy odpowiedzieć, możemy czekać kilkadziesiąt lat. Natomiast jeśli on mówi, że odpowie, to odpowie. Tego jestem pewien. Jeśli on... Słuchajcie, kiedy w naszej wspólnocie było, nie wiem, 5-6 osób, non-stop Bóg nam dawał słowa, pomnożę waszą liczbę. I nic. Pierwszy rok nic, drugi rok nic, trzeci rok nic. Potem się pocieszaliśmy, że może chodziło mu o te dzieci, które się rodzą.
No zawsze trzeba jakąś pobożną ideologię robić. Dzieci się rodzą we wspólnocie i na pewno o to chodzi o Bogu, a on ciągle pomnoży waszą liczbę. A tu 5 osób na krzyż, to wiecie, bez przesady, nie? I teraz jest tak dużo ludzi, że musieliśmy właśnie opuścić salę, w której się modlimy i modlimy się w Domu Kultury. Ale dlaczego o tym mówię? Bo on spełnił obietnicę. Jeśli on kiedyś to powiedział, to spełni. Wiem, że są na sali osoby, na przykład, które usłyszały, że będą miały przełom na przykład w dziedzinie modlitwy o uzdrowienie. I na razie nic się nie dzieje. Ale jeśli Bóg to powiedział, to tego dokona. To Dwajek czekał parę lat, Marcin Zieliński czekał parę lat. Ja nie wiem, ile u nas to trwa. To może trwać 10 minut, może 10 lat. Ale jeśli on coś powiedział, to możemy, jak wiecie, do śmierci z nim dyskutować, bo on jest królem i tak go nie przekonamy. On mi powiedział w 2014 roku, podeszła do mnie dziewczyna i mówi: Marcin, mam dla Ciebie słowo. Jezus mówi: udał mi się mój syn. Ja byłem na łopatkach, nie? I ja naprawdę od 3 lat mam dopiero takie doświadczenie, że ja mu się podobam. No, i że o gustach się nie dyskutuje, nie? Ja bym zawsze nie naprawdę do drużyny narodowej nie wyglądał. On mi powiedział, że podoba mi się. Wiecie, jak nas rozbrania, jak przechodzimy na przykład osoby z darem proroctwa do naszej wspólnoty i Jezus mówi tak: bardzo dobrze się tu czuję, albo lubię patrzeć na wasze buzie, albo wiecie, gdy mam udział, kocham was, miłuję was, to by po nas wpłynęło, nie? Jak po kaczce. Myśmy 1000 razy słyszeli słowa kocham cię i nic. A on mówi po prostu fajnie, bardzo lubię z wami przebywać. Dobrze się tu czuję. I to nas rozbrajało. To jest to, co Jezus usłyszał na początku. Jesteś mój syn, kocham cię i podobasz mi się. Jesteś synem, kocham cię, podobasz mi się. Kurczę, przecież my w ogóle nie mamy takiego, a propos uwielbienia, doświadczenia, że my mu się podobamy. Nie w momencie, kiedy wielbimy. Zawsze. Zawsze. Bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, tego kompletnie nie rozumiemy. Ja wiecie, do mnie nie dociera to, że jestem Synem Bożym, że jestem na jednym poziomie z Jezusem Chrystusem, a to jest napisane, że to jest przedszkole, nie? Bo na razie jesteśmy dziećmi, a jeszcze się nie objawiło, kto będziemy, nie? A jak mówisz, w ogóle wyjdzie przedszkola, jeśli nie jest w stanie przyjść. Co to znaczy, że jestem na jednym poziomie z Jezusem Chrystusem? Że jest napisane, że nie tylko nas wskrzesił, ale posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Tego jeszcze nie rozumiem. Co jest pocieszające w tej sytuacji? Dwie rzeczy chciałbym wam przeczytać w Biblii. Kiedy Bóg mówi, że on w ciągu sekundy jest w stanie odmienić bieg czasu. W ciągu sekundy, że to, co dla nas tak racjonalnie myśląc, no tak, to jeszcze potrwa 2-3 miesiące, nie albo 4 lata, to Bóg jest w stanie robić coś takiego. To jest pierwszy moment, kiedy Jezus mówi: zobaczcie, patrzycie na zboża, na ziemię i mówicie tak: jeszcze 4 miesiące nadejdą żniwa. Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak wieleją na żniwo. Czyli Jezus mówi do rolników: ja wiem, wy patrzycie na ziemię i mówicie jeszcze 4 miesiące i będą żniwa. Jezus mówi: nie, podnieście głowy to już teraz, w tym momencie. Jestem w stanie skrócić do minimum te 4 miesiące. A cytat, który kompletnie mnie rozwala, to jest cytat z Księgi Wyjścia, kiedy Bóg mówi tak: anioł Boży, który szedł na przebieg wojsk izraelskich, zmienił miejsce. Wiecie, po prostu tak, zmienił miejsce w okamgnieniu. I szedł na ich tyłach. Słup obłoku również przeszedł z przodu i zajął ich tyły, stając między wojskiem egipskim a wojskiem izraelskim. I tam był obłok ciemnością, a był oświetlał noc. Czyli Bóg mówi: to, co u was trwa 12 godzin, to jest dla mnie coś takiego po prostu, nie? Że obłok, który was zasłania, nagle może okazać się jasnością. To jest pocieszające i tego się trzymajmy. W chwili, kiedy wołamy o przełom, że Bóg, dla Niego to jest naprawdę wkrypnięcie palcami. Ciemność może w ciągu chwili stać się jasnością i odwrotnie. I odwrotnie. Najtrudniejsze oczywiście to jest zaufać, nie? I zobaczyć, że to On ma rację, a nie my. Jak rozpoznać na koniec w Bogu Mesjasza, który mówi o sobie, że jest jednocześnie lewem i barankiem? W jaki sposób stanąć tak, żeby człowiek był otwarty i na to, że przyjdzie do nas lew,
który wyda ryk i nieprzyjaciele po prostu nie wstaną z podłogi, ale może przyjść też pokornie jak baranek. Jeszcze są jakby zabity, nie? Jakby zabity. I że on przychodzi jednocześnie w tym samym momencie jako lew i baranek. To mnie dotyka, że to jest prawdziwy lew. O demonie nigdzie nie jest napisane, że demon jest lwem. Jest napisane, jest jak lew. A to słowo jak naprawdę robi ogromną różnicę. On jest jak lew. Demon nie ma żadnej mocy stwórczej, on może kopiować. On może kopiować tylko. Kiedy ojcowie Kościoła mówili, że jest napisane, że jesteś jak jaspis, jak krwawnika tęcza wokół tronu i ojcowie Kościoła mówili, że tą tęczą była Miriam, to dzisiaj tęcza jest wykorzystywana na wszystkich manifestacjach LGBT. Dlaczego? Bo demon ma zdolność kopiowania i olśniewania, wyszydzania tej rzeczywistości. On nie jest lwem, on jest jak lew. On bardzo się stara, ale czego nigdzie nie uda, to jest jeden lew. Jest jeden lew. Ale zobaczcie, co on robi. Patrzcie, w średniowieczu na manuskryptach demona przedstawiane jako małpę. On małpuje, on wykorzystuje świętą rzeczywistość i wykorzystuje do swoich celów. Zobaczcie, najświętsze miejsce w ciele mężczyzny i kobiety, w ogóle akt seksualny, możecie przeczytać we Wrocławiu na wszystkich murach. W najbardziej wulgarnych wersjach. To jest miejsce, gdzie się rodzi życie. Kiedy kobiety wychodziły na przykład w czasie czarnego protestu i miały napisane moja macica to kaplica, to one szydziły, tak naprawdę miały rację. Bo to jest kaplica. Bo Bóg sprawia, że tu się rodzi życie. I to jest najświętsze miejsce kobiety. Tylko co robi demon? On robi Ctrl-C, a ponieważ nie ma mocy sprawczej, nie ma mocy stwórczej, on do tego stopnia chce wyszydzić i zarobić taką szyderką, że nikt już o tym poważnie nie będzie chciał rozmawiać. I dlatego jest ten, że on jest jak lew, ale on nigdy nie będzie lwem. I Jezus może przyjść jak lew i wydać... Nie mamy takie doświadczenia, nie? Modlimy się nad chorymi i czasami widzimy owoce. Z punktu widzenia Jezusa to jest nic. Nic. Ale dla nas to jest tak, jest kilku zdrowionych chorych, to po prostu książki można pisać. No tak jest napisane, gdzie jest Jezus bezradny? W Nazarecie, tak? Poszedł do Nazaretu i jest napisane, nie mógł tam uczynić żadnego cudu, tylko na kilku chorób położył ręce i uzdrowił ich. Tam nie jest napisane, nie mógł tam uczynić niewielu cudów, tylko nie mógł tam uczynić żadnego cudu. Żadnego. Czyli jego wola uzdrowienia była tak potężna, że kilku uzdrowionych chorych, czyli średnia statystyka naszych modlitw nad Wisłą i nad Odrą. To jest nic. Nie mógł tam uczynić żadnego cudu, tylko na kilku chorych. Z punktu widzenia Jezusa to jest nic, ale dla nas to są ogromne przełomy. Błogosławimy Pana Boga, nie? Czyli może przyjść uzdrowienie, ale może przyjść też jak baranek. Dlaczego o tym mówię? Bo większość z Was to są ludzie, którzy się modlą, nie wiem czy większość, ale wielu z Was, w tych wspólnotach 24/7. I wy macie takie doświadczenie, takiej jałowej modlitwy. Właśnie nie w świetle reflektorów, kiedy nikt Was nie widzi, kiedy jest zimno. I zawsze istnieje pokusa, żeby tak modlą się za Polskę, czy za swoją jasność, żeby już tak nie dobierać słów, bo nikt tego nie słyszy, tylko tak mówić po prostu. No, teraz sobie pomyślałem, że może właśnie Bóg dlatego odpowiada, bo mówimy po prostu i nie ubieramy tego słowa. Dzieci są genialne po prostu. Jak mój Nikodem rok temu zaczął przed publikacją, powiedział, tato chcę siku, już nie mogę się doczekać. Ja byłem zatrzymany. Nie wiem, też będę w tym wieku. Tato chcę siku, już nie mogę się doczekać. Nie, no dzieci są genialne. Powiem wam jeszcze, to już połowa ludzi zna, połowa nie zna. U mnie w pracy pracuje Franek Puchacza, ma 2 synów i młodszemu z nich kupił lizaka. I ten Jacek biegł, wywalił się i rozwalił lizaka. I Franek podchodzi do niego i mówi: nie płacz, bo lizaki nie są najważniejsze na świecie. To ten mały: wiem, miłość jest najważniejsza. I to jest... I Franek stanął, mówi: kurde, porażka życia chrześcijańskiego, nie? Po prostu syn nie ma lizaka, ale mówi formułkami. Zamiast mówić, tato nie mam lizaka, chcę po prostu depresja i myśli samobójcze, to miłość jest najważniejsza. Dobrze, będziemy się modlili zaraz. Jakby ktoś mógł zacząć grać, to... Panie Jezu, błogosławimy Cię, że pozwalasz nam, że możemy stać jak dzieci,
Też Ci, Panie, dziękuję za ten czas, za to wszystko, czego mnie uczysz. Dziękuję Ci, że uczysz mnie, że uwielbienie jest w każdym momencie, w każdym położeniu. Czy właśnie jestem szczęśliwy, czy chcę się płakać ze szczęścia, czy chcę się płakać dlatego, że stoję pod ścianą. Panie, Ty mówisz, że i to miejsce to jest miejsce, w którym oczekuję, że będę Cię uwielbiał. Wczoraj na koniec chcę Wam powiedzieć, co mnie najbardziej dotknęło. Bóg nie potrzebuje naszego uwielbienia. Znaczy, On nie potrzebuje jako człowiek, który kocha, to tak, On pragnie tego. I wczoraj przeczytałem sobie najpiękniejszy film uwielbienia Starego Testamentu. On powstał w piecu. W piecu powstał najpiękniejszy film, jaki sobie można wyobrazić. To jest ostatnie miejsce z punktu widzenia tego świata, w którym trzeba uwielbiać Boga. To jest miejsce, w którym się tupie nogami, przeklina, a oni uwielbiali Pana Boga. Do tego stopnia, że On posłał anioła, nie? Ale co mnie dotknęło? Że tam synowie ludzcy są wymienieni na 25. miejscu, wiecie, za trzodami. Najpierw jest napisane, kto Boga uwielbia? Mrozy, chłody, upały. Ja i tak czytałem tylko te wersety, gdyby rozbijać na te poszczególne, to jeszcze więcej będzie. My jesteśmy na 25. miejscu, jest wcześniej napisane trzody. Gdzie świnie, krowy przed nami uwielbiają Boga. I my dopiero na 25. miejscu napisane synowie ludzcy. Kiedyś dostaliśmy taki obraz we wspólnocie, żeśmy my uwielbiamy, skończyliśmy uwielbienie i zapadła cisza i Bóg nam powiedział, że drzewa się kłaniają. Studenty się kłaniają, znate się kłaniają, cały świat, cała natura go teraz uwielbia. Maja Mroczkowska śpiewała w sercu Dawida taką pieśń, która bardzo mnie poruszyła. Zapisałem ją sobie. Nie pozwolę, by wołały kamienie. Nie pozwolę, by wołały kamienie. Jeśli my go teraz nie uwielbimy, to kamienie sobie poradzą. Natomiast on tak pragnie naszej miłości, tego, żebyśmy powiedzieli, Boże, kochamy Cię. On tak jest spragniony takiej bliskości, tej relacji, że to jest jedyna rzecz, na którą patrzy to serce. Panie, dziękuję Ci za wszystkie osoby, które są w tej sali. Panie, uważam, że wszystkie obietnice, które od Ciebie otrzymały, są prawdziwe. Nawet jeśli bardzo długo czekają, nie widzą żadnych przełomów. Panie, uważamy, że jeśli Ty coś powiedziałeś, nawet jeśli powiedzieć to szeptem, to Ty jesteś królem, Ty nie musisz krzyczeć, Panie. Panie, proszę Cię, żeby Twoje słowo miało wpływ na moje życie. Tylko to, co Ty mówisz. Nie to, co powiedzieli o mnie ludzie, co sam na swój temat sądzę. W imieniu Jezusa, Panie, wiążemy teraz wszystkie słowa, które zostały nad nami wypowiedziane, które sprawiają, że nie możemy wsłuchać się w siebie. Wszystkie słowa negatywne, wszystkie słowa takie pozytywne, kiedy ktoś chciał załatwić jakiś interes z nami i nas chwalił, ale to nie było szczere, Panie. Wiążemy te słowa w imieniu Jezusa, Panie. Pozwalamy, żebyś Ty jako Ojciec teraz przemówił, żebyś powiedział jedno słowo nad nami. Panie, wierzymy, że jeśli Ty powiesz jedno słowo, to rozmieni całe nasze życie, Panie. Panie, też chcę Cię prosić, żebyś zapomniał o tych wszystkich słowach, które powiedział o dzieciach, o żonie, o najbliższych, które bardzo je raniły. Proszę Cię, Panie, żebyś to przekreślił w tym momencie. Wypowiedz nad nimi słowo. Wypowiedz słowo nad Dorotą, nad Nikodemkiem, nad Łukaszem, nad Martą, Panie. Wypowiedz słowo nad naszymi rodzinami, nad naszymi szefami, nad politykami. Panie, jeśli są jakieś osoby, o których często mówimy negatywnie, Panie, prosimy Cię, przegnij to nas swoim mieczem. Przegnij to mieczem i wypowiadaj słowo błogosławieństwa, Panie. Żebyśmy tym osobom nie zamykali nieba, Panie. Proszę Cię, Panie. Wiesz, ile osób poraniłem swoim osądzaniem, szemraniem. Proszę, przegnij to, Panie, i zajmij wszystko swoją miłością. Panie, jedno słowo, prosimy Cię o jedno Twoje słowo. Wypowiedz jedno Twoje słowo.